Lekcja 1. Zale i doświadczenia. Szkoda, wyszedłeś wcześniej z imprezy? Tak, ale było jeszcze tyle rzeczy, które chciałem zobaczyć. To zawsze frustrujące. Czy przegapiłeś jakieś ważne wydarzenia? Tak, chciałem zobaczyć występ na żywo. Te chwile mogą być naprawdę niezapomniane. Tak, następnym razem na pewno lepiej to zaplanuję. Chodzi o wyciąganie wniosków z doświadczeń. Dokładnie. Razem śledzimy przyszłe wydarzenia. Bardzo bym chciał. Możemy mieć pewność, że niczego nie przegapimy. Lekcja 2. Zarządzanie projektami. W razie potrzeby możemy przesunąć terminy o kilka dni. Świetny pomysł. Elastyczność może zagodzić stres. Tak, pomaga każdemu trzymać się planu bez poczucia pośpiechu. Czy skontaktowałeś się ze wszystkimi i poinformowałeś ich o postępach? Udało mi się. Większość idzie zgodnie z planem, ale kilka potrzebuje więcej czasu. To zrozumiale. Komunikacja jest kluczowa w takich sytuacjach. Dokładnie. Zadbajmy o to, żeby każdy czuł się wspierany. Tak, ważne jest, żeby pracować zespołowo. Cieszę się, że mamy takie samo zdanie w tej sprawie. Lekcja 3. Konstytucja Europejska. Chcę dla Europy konstytucji na wzór amerykańskiej. To ciekawa propozycja. Myślisz, że mogłaby zadziałać? Może się okazać, że nasze prawa będą zależały od poglądów narodu albańskiego. Tak, dynamika polityczna rzeczywiście może wpływać na takie decyzje. Dokładnie. To fascynujące, jak różne kraje podchodzą do rządzenia. Zgadzam się. Każdy naród ma swoje własne, unikalne wyzwania i rozwiązania. Czy czytałeś o ostatnich wydarzeniach w polityce europejskiej? Mam. Dyskusje o jedności i prawach jednostki są fascynujące. Śledźmy te tematy, są one ważne dla zrozumienia problemów globalnych. Lekcja 4. Wybór ciast. W kawiarni znajdziesz szeroki wybór ciast. Brzmi pysznie. Uwielbiam próbować nowych wypieków. Oczywiście. Czy możemy zamówić przekąski do pokoju? Tak, to byłoby idealne. Milo jest cieszyć się nimi w komforcie. Czy masz ulubione ciasto, którego chcesz spróbować? Ostatnio mam ochotę na croissanta z czekolada. Pyra. Chyba zdecyduję się na tartę owocową. Brzmi pysznie. Zluzmy zamówienie i delektujmy się smakołykami. Już nie mogę się doczekać, żeby się tym zająć. Lekcja 5. Refleksje nad wspomnieniami. Niektóre ze smutnych wspomnień są bolesne, ale wszystkie są częścią mojego życia. Rozumiem to. Ważne jest, żeby je uznać. Tak, kształtuje to, kim jesteśmy i jak się rozwijamy. Zdecydowanie. Czy rozmowa o tych wspomnieniach jest dla Ciebie pomocna?
Czasami tak. Dzielenie się pomaga mi uporządkować moje uczucia. To zdrowe podejście. Dobrze jest mieć kogoś, z kim można porozmawiać. Zgadzam się. A ty? Jak radzisz sobie ze smutnymi wspomnieniami? Lubię je zapisywać, pomaga mi to uwolnić emocje. To brzmi terapeutycznie. Wspierajmy się nawzajem w naszych refleksjach. Lekcja 6. Wyzwania finansowe. Wielu młodych ludzi zmaga się dziś ze splata kredytów hipotecznych. Tak, to trudne. Większość nie może sobie na to pozwolić, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. To niepokojące, zwłaszcza gdy studentów nie stać na edukację, której potrzebują. Zdecydowanie. Edukacja jest niezwykle ważna dla przyszłego sukcesu. Czy spotkałeś się z jakimiś programami, które mogą ci w tym pomóc? Czy szalem o pewnych stypendiach, które mogą złagodzić ciężar finansowy? Świetnie! Wspieranie uczniów w dążeniu do realizacji marzeń jest niezwykle ważne. Tak, rozpowszechniajmy informacje o tych możliwościach. Zgadzam się. Świadomość może wiele zmienić. Lekcja 7. Planowanie przygód. Planuję niezapomnianą przygodę w odległym kraju. Brzmi niesamowicie. Dokąd się wybierasz? Rozważam podróż do Nowej Zelandii. Jest tam tak pięknie. Wow, czy szalem, ze krajobrazy zapierają dech w piersiach. Tak, góry i jeziora są idealne do uprawiania sportów na świeżym powietrzu. Chętnie bym to zobaczył. Czy w pobliżu są jakieś szlaki? Tak, istnieją szlaki turystyczne prowadzące do zachwycających punktów widokowych. Świetnie. Lubię pieszą wędrówki i przebywanie na świeżym powietrzu. Zaplanujmy kiedyś wspólną podróż w to miejsce. Lekcja 8. Plany weekendowe. Hej, co robisz w ten weekend? Niewiele, po prostu spokojnie. Dlaczego pytasz? Pomyślałem, że fajnie byłoby przeżyć mała przygodę. Brzmi ciekawie. Co masz na myśli? A może jednodniowa wycieczka w góry na pieszą wędrówkę? Uwielbiam ten pomysł. Świeże powietrze i natura brzmia orzeźwiająco. Dokładnie. Poza tym to świetny sposób na odprężenie się po tygodniu. Zaplanujmy to i znajdźmy dobry szlak do eksploracji. Nie mogę się doczekać. To będzie idealny weekendowy wypad. Lekcja 9. Współpraca zespołowa. Tak, uczestniczę w wirtualnych spotkaniach zespołowych i regularnie czatuję. Świetnie. Ważne jest, aby utrzymywać kontakt z zespołem. Zdecydowanie. Pomaga utrzymać współpracę i produktywność. Czy uważasz, że spotkania wirtualne są skuteczne? Moda, zwłaszcza gdy wszyscy są zaangażowani. Zgadzam się. Jasna komunikacja jest kluczowa w takich sytuacjach. Tak, zawsze staram się być przygotowany z aktualizacjami i opiniami.
To mądra strategia. Utrzymuje skupienie na spotkaniach. Podzielmy się kolejnymi wskazówkami, jak usprawnić pracę zespołową w trybie wirtualnym. Lekcja 10. Czas spotkania. O której godzinie będziesz? Około 17:00. Czy to jest dla Ciebie wygodne? Tak, u mnie to działa idealnie. Świetnie. Upewnię się, że będę gotowy do tego czasu. Czy powinniśmy się najpierw spotkać w kawiarni? Brzmi jak dobry plan. Uwielbiam ich kawę. Ja też. Będzie milo spotkać się przy ciepłym napoju. Tak, cieszę się na naszą rozmowę. Ja też. Zawsze milo jest spędzać razem czas. Lekcja 11. Pomysły na weekendowy wypad. Cześć. Myślę o zaplanowaniu weekendowego wypadu. Macie jakieś propozycje? Brzmi ekscytująco. Myślałeś o plaży? Tak. Podoba mi się pomysł relaksu nad oceanem. Cumfal działa tak kojaco. Dokładnie. To idealna ucieczka od zgiełku i pospiechu. A co powiesz na chatkę w górach? To też mogłoby być orzeźwiające. Świetny pomysł. Uwielbiam przebywać na łonie natury. Przyjrzyjmy się obu opcjom i zobaczmy, która jest dla nas lepsza. Nie mogę się doczekać, aż zacznę planować naszą przygodę. Lekcja 12. Udogodnienia hotelowe. Czy pokoje są wyposażone w sprzęt elektroniczny? Tak, zazwyczaj mają wszystko, czego potrzeba do komfortowego pobytu. Dobrze wiedzieć. Zawsze doceniam nowoczesne udogodnienia. Oczywiście, dzięki temu podróżowanie jest o wiele łatwiejsze. Czy uważasz, że powinniśmy również sprawdzić dostępność sieci Wi-Fi? Tak, jest to niezbędne do pozostawania w kontakcie. Zgadzam się. Fajnie mieć taką możliwość w podróży. Podczas dokonywania rezerwacji zapytajmy o wszystkie udogodnienia. Zdecydowanie. Pomoże nam to wybrać najlepsze miejsce na nocleg. Lekcja 13. Europejskie uniwersytety. Czy wiesz, że największa liczba uniwersytetów w Europie jest imponująca? Tak, jest tu 17 uniwersytetów finansowanych ze środków publicznych, co jest duża liczba jak na jeden kraj. Zdecydowanie. To pokazuje, jak bardzo są oddani edukacji. Fascynujące jest dla mnie to, jak różne kraje stawiają na pierwszym miejscu szkolnictwo wyższe. Zdecydowanie. Każda uczelnia ma swoje unikalne programy i mocne strony. Czy rozważałeś aplikowanie do któregoś z nich? Tak, szczególnie interesują mnie ich programy z zakresu stosunków międzynarodowych. Brzmi ekscytująco. To wspaniała dziedzina, zwłaszcza w dzisiejszym świecie. Tak, kontynuujmy dyskusję na temat naszych opcji i dalsze badania. Lekcja 14. Strategie budżetowania. Staram się ustalić budżet i się go trzymać.
To mądre podejście. Naprawdę pomaga zarządzać finansami. Tak, stawiam rzeczy niezbędne ponad luksusy, co pozwala mi trzymać się planu. Zdecydowanie. Ważne jest, żeby wiedzieć, gdzie trafiają twoje pieniądze. Czy znasz jakieś narzędzia do budżetowania, które dobrze się u ciebie sprawdzają? Korzystam z aplikacji, która śledzi moje wydatki i pomaga mi ustalić limity. Brzmi przydatnie. Może spróbuję. Dzięki temu planowanie budżetu z pewnością nie będzie aż tak przytłaczające. Podzielmy się wskazówkami, jak możemy poprawić nasze nawyki finansowe. Lekcja 15. Zakwaterowanie w podróży. Czy możesz nam zaproponować jakieś miejsca noclegowe na czas naszej podróży? Słyszałem, że Airbnb oferuje niedrogie i całkiem fajne opcje. To dobry pomysł. Pobyt w Airbnb może dać nam bardziej lokalne doświadczenie. Dokładnie. Poza tym często możemy znaleźć miejsca z kuchnia, gdzie można zaoszczędzić na posiłkach. To prawda. Gotowanie własnych posiłków może być fajne. Tak, szukajmy miejsc z dobrymi opiniami i udogodnieniami. Zacznę szukać jeszcze dziś wieczorem i podzielę się z wami wynikami. Idealnie. Nie mogę się doczekać, a znajdę idealne miejsce na nasz pobyt. To będzie ekscytująca podróż. Lekcja 16. Wskazówki dotyczące taksówek. Przepraszam, chciałbym wziąć udział w zajęciach fitness podczas mojego pobytu. Świetnie. Sprawdziłeś, czy są dostępne zajęcia? Tak, słyszałem, że w pobliżu jest kilka opcji. Świetnie. Myślisz o jakimś konkretnym rodzaju zajęć z fitness? Kłaniam się ku jodze albo czemuś energicznemu, na przykład zumbie. Obie są świetne. Yoga to świetny sposób na relaks, a zumba to świetna zabawa. Dokładnie. Myślę, że fajnie byłoby spróbować czegoś nowego. Zapiszmy się razem na zajęcia. Bardzo chętnie. To będzie świetny sposób na aktywność. Czy powinniśmy kupić również taśmy oporowe? To dobry pomysł. Są uniwersalne i nadaje się do różnych treningów. Tak, podoba mi się, że można ich używać do treningu siłowego i rozciągania. Oczywiście, są też łatwe do przechowywania i zabrania w podróż. Czy korzystałeś z nich już wcześniej? Lekcja 17. Sprzęt fitness. Tak, uważam, że są bardzo skutecznym w wzmacnianiu mięśni. Brzmi świetnie. Dodajmy je do naszej listy zakupów. Idealnie. Nie mogę się doczekać, aż zaczniemy nasz nowy plan fitness. Ja też. Będzie fajnie i ciekawie. Lekcja 18. Kontekst historyczny. Jest wiele do nauczenia się o zabójczym egoizmie klasy, sekty czy rasy. Tak, to poważny problem, który może powodować znaczne podziały w społeczeństwie. Zdecydowanie. Zrozumienie historii pomaga nam rozpoznawać te wzorce. Zgadzam się. Wyciąganie wniosków z przeszłości jest kluczowe, aby budować lepsza przyszłość.
Czy przeczytałeś jakieś książki, które poruszają tę tematykę? Tak, niedawno przeczytałem powieść, która w sposób skłaniający do refleksji poruszała kwestię walki klasowej. Brzmi ciekawie. Chętnie dowiem się o tym więcej. Pożyczę ci. To świetny temat do rozmowy. Już nie mogę się doczekać, żeby się w to zagłębić. Lekcja 19. Zajęcia artystyczne. Czy uczysz Charles na jakieś zajęcia artystyczne, aby poprawić swoje umiejętności? Tak, zrobiłem to. Naprawdę pomogli mi rozwinąć technikę. To świetnie. Na jakim medium się skupiłeś? Kupiłam się na malowaniu akwarelami. To jest takie relaksujące. Zawsze chciałem tego spróbować. Jakie są rady dla początkujących? Zacznij od prostych obiektów i poćwicz nakładanie kolorów. Brzmi do ogarnięcia. Może sam się na jakiś kurs zapiszę. Powinieneś. To świetny sposób na wyrażenie kreatywności. Zdecydowanie rozważę. Zaplanujmy razem sesję malowania. Lekcja 20. Eksploracja lokalnej kuchni. Nowe miejsce. Czy już poznałeś lokalną kuchnię? Tak, słyszałem, że mają pyszne owoce morza i wyjątkowe dania. Brzmi wspaniale. Uwielbiam próbować lokalnego jedzenia podczas podróży. I ja też. To jeden z najlepszych sposobów na poznanie nowej kultury. Czy są jakieś konkretne dania, których nie możesz się doczekać, żeby spróbować? Chciałem spróbować zupy z malzy. Słyszałem, że jest najlepsza. To klasyka. Chętnie bym się z tobą przylaczył. Zróbmy listę restauracji, które warto odwiedzić będąc tam. Świetny pomysł. Nie mogę się doczekać, aż poznam kulinarną scenę. Lekcja 21. Refleksje nad wydarzeniami. Środa. Wyszedłeś wcześniej z imprezy? Tak, ale było jeszcze tyle rzeczy, które chciałem zobaczyć. To zawsze frustrujące. Czy przegapiłeś jakieś ważne wydarzenia? Tak, chciałem zobaczyć występ na żywo. Te chwile mogą być naprawdę niezapomniane. Tak, następnym razem na pewno lepiej to zaplanuję. Chodzi o wyciąganie wniosków z doświadczeń. Dokładnie. Razem śledzimy przyszłe wydarzenia. Bardzo bym chciał. Możemy mieć pewność, że niczego nie przegapimy. Lekcja 22. Elastyczne terminy. W razie potrzeby możemy przesunąć terminy o kilka dni. Świetny pomysł. Elastyczność może zagodzić stres. Tak, pomaga każdemu trzymać się planu, bez poczucia pośpiechu. Czy skontaktowałeś się ze wszystkimi i poinformowałeś ich o postępach? Udało mi się. Większość idzie zgodnie z planem, ale kilka potrzebuje więcej czasu. To zrozumiale. Komunikacja jest kluczowa w takich sytuacjach. Dokładnie. Zadbajmy o to, żeby każdy czuł się wspierany.
Tak, ważne jest, żeby pracować zespołowo. Cieszę się, że mamy takie samo zdanie w tej sprawie. Lekcja 23. Przygody zakupowe. Przeszukałem wszystkie sklepy, ale nie znalazłem niczego, co mogłoby mu się spodobać lub na co byłoby mnie stać. To brzmi frustrująco. Myślałeś o tym, co mogłoby mu się spodobać? Myślałem o tym, ale nic nie pasowało. Może warto rozważyć prezenty spersonalizowane. Często mają one w sobie coś wyjątkowego. To dobry pomysł. Personalizacja może sprawić, że nawet proste prezenty nabiorą wyjątkowego charakteru. Dokładnie. Poza tym widać, że włożyłeś w to sporo wysiłku. Na pewno to sprawdzę. Dzięki za sugestie. Nie ma problemu. Szukajmy dalej razem. Może znajdziemy coś wspaniałego. Dziękuję za pomoc. Zawsze lepiej robić zakupy z przyjacielem. Lekcja 24. Inspiracja przygodowa. Z przyjemnością. Jestem pewien, że przeżyjesz niesamowitą przygodę. Dziękuję. Nie mogę się doczekać. Powodzenia w planowaniu. Wybrałeś już, dokąd pojedziesz? Tak, myślę o eksploracji gór. Brzmi fantastycznie. Świeże powietrze i krajobrazy będą orzeźwiające. Dokładnie. Nie mogę się doczekać wędrówki i podziwiania widoków. Czy masz na myśli jakieś konkretne szlaki? Słyszałem wiele dobrego o tym, który prowadzi do wodospadu. Brzmi wspaniale. Powinniśmy kiedyś zaplanować wspólną podróż. Lekcja 25. Wybór zapachów. Naprawdę podoba mi się ten kwiatowy zapach. Chcesz spróbować? Jasne, próbuję. Co o tym myślisz? Myślę, że pasuję do ciebie. Jest lekki i orzeźwiający. Dziękuję. Lubię kwiatowe zapachy. Działają tak pobudzająco. Oczywiście, potrafię naprawdę poprawić nastrój. Czy masz ulubiony zapach? Uwielbiam zapachy cytrusowe. Przypominają mi lato. Świetnie. Przeanalizujmy razem więcej opcji. Lekcja 26. Kulinarne rozkosze. Stan Louisiana słynie z pikantnej kuchni cajun. Tak, ten styl gotowania jest tak bogaty w smaki i kulturę. Podoba mi się, jak łączy różne wpływy, na przykład elementy francuskie i afrykańskie. Zdecydowanie. Próbowałeś już jakichś tradycyjnych potraw? Jadłem gumbo i jambalaya i były niesamowite. To klasyka. Chciałabym kiedyś spróbować je zrobić. Brzmi jak fajny projekt kulinarny. Tak, zaplanujmy kolację w stylu cajun. Nie mogę się doczekać. To będzie pyszne przeżycie. Lekcja 27. Tożsamość europejska.
Wspólnota europejska jest jednym z przejawów tej europejskiej tożsamości. Tak, ale nie jest to jedyny taki przypadek. Istnieje również wiele powiązań kulturowych. Dokładnie. Nigdy nie możemy zapomnieć o różnorodnych historiach, które kształtuje Europę. Zdecydowanie. Każdy kraj ma swoja własna, niepowtarzalna tożsamość i tradycje. Czy czytałeś jakieś ciekawe artykuły na temat jedności Europy? Mam dyskusje o wspólnych wartościach i współpracy są fascynujące. Ważne jest, aby przyszłość Europy opierała się zarówno na jedności, jak i różnorodności. Tak, kontynuujmy wspólne zgłębianie tych tematów. Bardzo bym chciał. Zrozumienie tej dynamiki jest kluczowe. Lekcja 28. Aspiracje przywódcze. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że chcę być prezydentem, który będzie mniej mówił, a więcej pracował. To orzeźwiające podejście. Czyny mówią głośniej niż słowa. Dokładnie. Wierzę w dawanie przykładu i wywieranie realnego wpływu. Zdecydowanie. Ludzie cenią liderów, którzy są oddani i widać ich zaangażowanie. Tak, chodzi o służenie społeczności i zaspokajanie jej potrzeb. Podziwiam Twoja wizja. Jakie konkretne zmiany masz nadzieję wprowadzić? Chcę się skupić przede wszystkim na poprawie edukacji i opieki zdrowotnej. To są świetne priorytety. Naprawdę mogą zmienić życie na lepsze. Doceniam Twoje wsparcie. Razem możemy coś zmienić. Lekcja 29. Koszty biletów. Ile będą kosztować bilety? Łączny koszt wydarzenia wyniesie $20. To rozsadne. Cieszę się, że nie jest za drogie. Tak, to świetna okazja, żeby cieszyć się rozrywka, nie rujnować budżetu. Czy są jakieś zniżki dla grup? Myślę, że możemy liczyć na zniżkę, jeśli kupimy hurtowo. Świetnie. Zbierzmy jeszcze kilku znajomych, żeby do nas dołączyli. Dobry pomysł. Im więcej, tym weselej. Nie mogę się doczekać tego wydarzenia. Będzie super. Lekcja 30. Docenianie natury. Powietrze jest chłodne i lekko wilgotne. Tak, uwielbiam to uczucie orzeźwienia na zewnątrz. Wszystko wydaje się żywe, prawda? Absolutnie. Czujemy każdą mala kończynę i jesteśmy pełni podziwu. Niesamowite, jak natura potrafi wywoływać tak silne uczucia. Tak, zawsze czuję pokorę w obecności natury. Ja też. Znajdźmy więcej czasu na docenianie tych chwil. Zdecydowanie. Powinniśmy planować więcej wspólnych aktywności na świeżym powietrzu. Już nie mogę się doczekać naszej następnej przygody na łonie natury. Lekcja 31. Miejskie przygody. Odkrywanie nowego miasta może być niesamowita przygoda. Co Twoim zdaniem czyni je autentycznymi? Wierzę,
że zanurzenie się w lokalnej kulturze jest kluczowe. Chodzi o doświadczanie codziennego życia, a nie tylko odwiedzanie miejsc turystycznych. To prawda. Wizyta na lokalnych targowiskach i w restauracjach pozwoli ci poczuć prawdziwy klimat miasta. Dokładnie. Rozmowy z lokalnymi mieszkańcami mogą również dostarczyć informacji, których nie znajdziesz w przewodnikach turystycznych. Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś wyjątkowego podczas zwiedzania nowego miasta? Tak, kiedyś zapisałam się na kurs gotowania w małym miasteczku. To była świetna okazja, żeby poznać tamtejszą kulturę. Brzmi niesamowicie. Chętnie bym czegoś takiego spróbował. Powinniśmy szukać podobnych wrażeń podczas naszej następnej podróży. Zdecydowanie. Dzięki temu zwiedzanie stanie się jeszcze bardziej niezapomniane. Lekcja 32. Problemy finansowe. Ciężko jest, gdy miesięczne wydatki wynoszą od 2 do 3 tysięcy dolarów. To ciężki ciężar dla każdego. Jak sobie z tym wszystkim radzisz? Szczerze mówiąc, to sztuka równowagi. Muszę ostrożnie gospodarować budżetem i czasami rezygnować z luksusów. To ma sens. Czy rozważałeś poszukanie sposobów na ograniczenie tych wydatków? Tak, ale to trudne. Mam wrażenie, że już wyciąłem wszystko, co mogłem. Może warto rozważyć refinansowanie niektórych pożyczek lub negocjowanie rachunków. Słuszna uwaga. Nie pomyślałem o negocjacjach. Warto spróbować. Możesz być zaskoczony tym, co firmy są gotowe zrobić. Na pewno to sprawdzę. Dzięki za radę. Lekcja 33. Znalezienie urzędu pocztowego. Muszę pilnie coś wysłać. Czy wiesz, jak dotrzeć do najbliższej placówki pocztowej? Tak, to niedaleko stad. Wystarczy iść prosto ta droga przez kilka przecznic. Brzmi całkiem łatwo. Czy jest blisko jakichś punktów orientacyjnych? Tak, znajduje się obok sklepu spożywczego, więc możesz tam również zajrzeć, jeśli czegoś potrzebujesz. Idealnie. Jak myślisz, ile czasu zajęłoby dotarcie tam pieszo? Może około 10 do 15 minut, w zależności od tempa. Da się to ogarnąć. Czy są jakieś konkretne godziny, o których powinienem wiedzieć? Zazwyczaj otwierają się około 9 rano i zamykają o 5 wieczorem. Świetnie. Na pewno pójdę, zanim zamknę. Dzięki za wskazówki. Lekcja 34. Spostrzeżenia historyczne. Fascynujące jest to, jak Meksykanie pokonywali wszelki opór podczas historycznych konfliktów. Zdecydowanie. Ich determinacja odegrała znaczącą rolę, ale stanęli przed poważnymi wyzwaniami. Owszem, liczby były po ich stronie, ale walka była zacięta. Niesamowite jest pomyśleć o poświęceniach, jakie ponieśli, aby osiągnąć swoje cele. Historia często uczy nas, jak wytrwać i wykazać się siła w obliczu przeciwności losu. Zdecydowanie. Zrozumienie tych wydarzeń może pomóc nam głębiej docenić teraźniejszość. Czy uważasz, że studiowanie historii może mieć wpływ na nasze przyszłe działania? Zdecydowanie. Wyciągnięte wnioski z przeszłości mogą nam pomóc w podejmowaniu lepszych decyzji dzisiaj.
Świetnie, kiedyś zaglebię się z tobą w ten temat. Lekcja 35. Doznania z owoców morza. Zjedzę owoce morza to zawsze punkt obowiązkowy podczas wizyty w nadmorskim miasteczku, prawda? Zdecydowanie. Jest coś wyjątkowego w delektowaniu się owocami morza nad oceanem. Czy próbowałeś kiedyś lokalny dam z owoców morza, które ci zasmakowały? Tak, jadłem grillowaną rybę, która była po prostu pyszna, podawana z pikantnym sosem. Brzmi kuszaco. Jakie owoce morza zazwyczaj preferujesz? Uwielbiam krewetki i przegrzebki. To tak uniwersalne i smaczne. Uwielbiam kraby, zwłaszcza świeżo zdobione. Świeże owoce morza robią różnicę. To zupełnie inne doświadczenie w porównaniu z mrozonkami. Jeśli odwiedzimy wybrzeże, na pewno powinniśmy znaleźć dobrą restaurację serwującą owoce morza.